Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer tewriqt-agi beddemma i bɣiɣ ad awen-tt-id-awiɣ di tṣebḥit-akini, akka d-twalam timsal n ddunit neɣ comportement de tous les jours. Bɣiɣ ad d-awiɣ ɣef kra n temsalt i tikkelt nniḍen ad d-uɣaleɣ akkagi, ad d-nettawi ɣef temsal n ddunit, d acu i nettwali, d acu i d-nettemlil deg iberdan anda nɛedda, bac ad nerr lwelha, imahat, imahat, imahat d ṣṣwab ara d-nini, nettmenni d ṣṣwab ara d-nini, ma twalamt d ṣṣwab, ilaq ad tessiwḍem i wiyiḍ. Ass-akini di tṣebḥit, ass-agi n wass n lexmis 26 yennayer 2023, di tṣebḥit-akini, ihi, ɣef lwi n 7:30, akkenni, à peu près, yiwen unehhar, akkagi, donc un automobiliste, yettɣawal, yettɣawal, am wakken yeɛjel bac ad yerkeḍ wiyiḍ, gar-asen nekkini, di yiwet tournant, anda, tournant, neɣ tournant, qqar tournant, anda ulac amek ara nezger deg ubrid ar wayeḍ, axaṭer les stationnements da, daki les trous, daki wten waman, nettaf, imi ara ileḥḥu yiwen ɣef uḍar, tiswiɛin ttilin d iɣeblan am wakkini. Netta iruḥ-d s tkeṛṛust-is, donc iḥerṣ-d, nekk iḥerṣ-iyi-d, pratiquement, mazal kan ur d-iwwiḍ ara s tkeṛṛust ad iyi-krazi bac ad iɛeddi, yeɛǧeb, yeɛni, xeẓreɣ deg-s. Mbeɛd ixẓer-iyi-d yettaḍsa, am wakken ulac fell-as, netta déjà ma yessexleɛ bnadem, déjà am wakken yagrisi-t, ticki yiwen ad tesxelɛeḍ yiwen déjà s tkeṛṛust ad yexleɛ, ma yesɛa la tension, ma yesɛa un problème physique, neɣ yezmer ad yeɣli, yezmer ad yerreẓ. Donc, aṭas n lɛibad ur ttarran ara lwelha-nsen ar wayakini. Tura wakini yebɣan ad, nekkini ruḥeɣ ad traversiɣ parce que ur d-ufiɣ ara abrid. Nwala tamezwarut, llan kra bnan lebni d ameqqran, d aɛlayan, lameɛna ḥerṣen-d ar ubrid. U diɣenni asmi bnan, ur xdimen ara lebni iqeɛden, am ssawḍen deg umkan-nni, sɛan les magasins, sɛan, donc, bac ad keččmen ɣer les magasins, bnan-d les trottoirs akkagi, iɛelleq akkagi, ur yezmir ara yiwen bnadem ad itraversi, surtout ma yekkat ugeffur. Donc, ad truḥeḍ, ad trewleḍ, ad as-tiniḍ ad ɛeddiɣ tama nniḍen, xaṭer ma ulac ad ḥnucdeɣ dihin, ad ɣliɣ, ad rẓeɣ, on sait jamais. Donc, d ayen i yi-pusin, en plus de ça, stationnin deg umkan-nni, donc, newwet amek ara nwexxer deg ubrid, minna. Tamezwarut, donc, wid yesɛan les locaux i ibennun les trottoirs, bennun-ten akkagi, ad truḥeḍ ad tɛeddiḍ, ruḥ tura ɛeddi-d akkagi, ḥnucceḍ bezzaf deg umkan-nni, ama d lebɣi ur d-yettili ara wakini. S'il faut, la commune ad d-tawi ṛṛmel, ad tessali, ay ma zemren ad ttɛeddayen ar les magasins-nsen, ilaq ad d-afen ttawil i wayakini. D acu kan, nekki tura ad d-nuɣal kan ɣer tɣeṭṭen-nneɣ akken nwulef nettawi-d. Donc, l'automobiliste-akini iḥreṣ-iyi-d armi vraiment mazal kan ur yerkiḍ ara. Umbeɛd ad yettaḍsa, yewwet iɛedda, ur s-id-wqiɛ ara, comme si de rien n'était. Umbeɛd, bien sûr, ufiɣ-t-id ar zdat. Tura mi ara d-nuɣal ɣer traverser les piétons. Les piétons, llan leɛbad ixuṣṣen la mobilité-nsen, mačči am ticki d ilemẓi ad ijgelleb, ad iɛeddi ar tama ar tayeḍ. Donc, llan warrac imecṭaḥ, llant tulawin, llan yemɣaren, llant temɣarin, donc, yettaɛraṣen bac ad neqlen i lǧiha ar tayeḍ. Xas akkenni ad d-yili uneqqel diɣenni, acḥal ara yeqqim bnadem bac ad yetraversi deg ubrid ar wayeḍ? Ma aṭas, 15 les secondes, 15 secondes. Donc, win i d-yewwin takeṛṛust-is ad yeḥbes 15 les secondes, ad iɛeddi, umbeɛd ad iruḥ ad yaweḍ ar umkan-is s tkeṛṛust i yella, ad yaweḍ sans problème. Donc, Bɣiɣ ad d-rreɣ lwelha n wid inehhṛen, ladɣa ilemẓiyen. Ladɣa ilemẓiyen, wiyaḍ diɣen, wiyaḍ tiswiɛin, wiyaḍ leɛbad meqqren, ur ttarran ara ddehn-nsen ar wayakini, imi ara yeṭraversi bnadem, yettḥadar, bien sûr, d iqejjaren-is mačči am wuzzal, à la rigueur, takeṛṛust ad temyewwat d tayeḍ, en milieu urbain, di temdint, ur d-ttilin ara les dégâts imeqqranen, meɛna bnadem ma tesɣeḍleḍ terẓiḍ i tgecrirt-is, ad s-tefkeḍ ljerḥ ara idumen bac ad t-idawi, ilaq imdanen ad ttarran ddehn-nsen ɣer wayakini. Ɣef wayakini, donc, nniɣ-as ilaq ad d-awiɣ awal fell-as. Ilemẓi-nni umbeɛd, mi t-id-mlaleɣ ɣer zdat, ufiɣ-t yewwi-d arraw-is ad ten-yessekcem ar yiwet l'école privée ar zdat, ufiɣ-t-id, xeẓreɣ-t akkagi, d acu ara yi-d-yini? Lɛeslama-k ay argaz lɛali, c'est-à-dire de façon sournoise, lɛeslama-k ay argaz lɛali, nniɣ-as awer k-isellem Rebbi, surfet-iyi imi ahat ɣelṭeɣ deg wayakini, mi lweqt-nni, mi walaɣ ccedda, amek i tt-id-yexdem fell-i, nniɣ-as awal-akini, nniɣ-as awer k-isellem Rebbi, nekni mi ara s-tiniḍ i yiwen, temẓi neɣ ad d-yini lɛebd meqqren, awer k-isellem Rebbi ma yezɛef fell-ak, lmeɛna-s yebɣa kan ad k-ideqqem, ad k-id-yerr ar ubrid, mačči dɣa ttmennin ara k-imenni ayen n diri, yebɛed Rebbi deg wayakini, ur nettmenni ara leḥwayeǧ-akini. D acu i teswiɛt-nni, ad s-tiniḍ awer k-isellem Rebbi, meḥsub am ticki tdeqqmeḍ bac ad t-id-tessakiḍ. Nniɣ-as ayen ara txedmeḍ akkenni, d acu i k-iḥerṣen? Ha-t-an wwḍeɣ-d, teggariḍ, kecmen warraw-ik ar l'école, ha-t-an finalement, yeffeɣ-ik kan leɛqel. Mi amer yesɣeḍleḍ dinna ad rẓeɣ neɣ ad uqmeɣ, ass-ik akk ad yerwi, ma d ussan-ik ar zdat, axaṭer yezmer ad déposer plainte mbeɛd wabɛaḍ fell-ak, tu vas la payer cher. Dɣa yenna-d ihi, ruḥ akken yebɣa wul-ik, nniɣ-as akken yebɣa wul-ik, akken yebɣa wul-iw, ruḥ a sidi, nniɣ-as ad neǧǧ tilufa i Rebbi. Donc, bɣiɣ kan tamezwarut ad d-iniɣ, imi s-nniɣ awal-akini, ilaq ad fehmen kra n yemdanen, u même netta, ilemẓi-akini ma tewweḍ-it la vidéo-yakini, ad iẓer belli ur s-mennaɣ ara ccer, d adeqqem nekni nɛawen i temẓi-nneɣ, imi ara d-yini lɛebd meqqren ma yezɛef fell-ak, ad k-yini awer lɛeslama-k, ma tɛeṭṭleḍ ur tewwiḍeḍ ara ɣur-s, d baba-k tiswiɛin, ad tawḍeḍ en retard-nneɣ, ad yezɛef fell-ak, ad k-yini awer k-isellem Rebbi. Ma tenniḍ-as lɛeslama-k, neɣ ayen ad k-id-yini awer k-isellem Rebbi. Meɛna, ça ne veut pas dire d ayen n diri i k-yettmenni. C'est une réaction cwiya tcudd, bac ad teqseḥ cwiya, bac ad d-yessaki bnadem ur ixeddem ara tilufa am tidak-nni. Aṭas n leɛbad, donc, iḥerṣen bnadem meqqren ad iruḥ ad itraversi. Ttwaliɣ daki le centre-ville, ladɣa daki centre-ville, ma llan imekwan, ur ẓriɣ ara ma yi-d-isel ḥedd deg imḍebbren n la commune n Tizi Uzzu neɣ, ma llan imekwan anda ilaq ad txedmem, amek i sen-qqar, les ralentisseurs neɣ les dos d'âne akken tennulef qqaren, imahat daki le centre-ville. Acuɣef di tṣebḥit kunwi ur d-tekkarem ara, balak ur tessinem ara, ur tettruḥum ara zik ɣer dakini tetttraversim talemmast n temdint, mi d amkan akini i yuḥwaǧen, axaṭer llan yimẓillan, llan wid yettɣawalen ad ruḥen ar da, ar tama, ar tayeḍ, anda ttraversin wid inehharen, imi ara d-ɛeddin i tlemmast n temdint, ttɣawalen mliḥ di tṣebḥit, axaṭer ulac la circulation mliḥ, ad ten-tafeḍ ttɣawalen am les concours-nni n tazzla s tkeryas. Donc, nekk icewwa-yi-d Rebbi. Dagi centre-ville n temdint n Tizi Uzzu, ma ulac akk ad xedmen sin les ralentisseurs. Ad xedmen sin les ralentisseurs, axaṭer mu d-ḍran ara, xas yeɛni cfiɣ-d yiwen ubrid, au moins yiwen, teɣḍel-it yiwet tkeṛṛust, ur ẓriɣ ara ma yewweḍ leɛfu Rebbi neɣ ẓriɣ kan ruḥen-d wwin-t mbeɛd la protection civile, akka s lemɣawla, yeffeɣ-as-id, yewwi-t sur plusieurs mètres, icebba-t Rebbi ad yili iɛedda, imahat yenɣa-t. Donc, pour éviter ad ḍrunt, ma yemmut yiwen dakini ur ilaq ara. Ur ilaq ara ad yemmet wabɛaḍ dakini centre-ville. Xedmet des ralentisseurs xas d imecṭaḥ, xas meẓẓiyit, axaṭer aṭas n wid i yettɣawalen, ladɣa di ṣṣebḥit, 5, 4:30, 5, 6, ttɣawalen s waṭas, u diɣen même l'éclairage tiswiɛin ur yeǧhid ara mliḥ. Donc, ḍemɛeɣ ma tewweḍ, ma tessawḍem wid yebɣan ad yessiweḍ la vidéo-yakini, ma d-slen yimḍebbren n la mairie n Tizi Wezzu, ilaq ad ẓren belli centre-ville akini atan zemren ad ḍrun ibaxixen n ubrid, ilaq la commission yettabaɛen lecɣal akini ad xeẓren ma ilaq ad xedmen des ralentisseurs. Nekkini icebba-d Rebbi ilaq ad ttwaxedmen les ralentisseurs-nni fell-asen, imahat rrif-nsen ad d-yili diɣen les passages pour piétons, anda yezmer yiwen ad iɛeddi di laman, surtout leɛbad meqqren, tulawin s tadist, tulawin tout court, igerdan, imi ara traversin, ilaq ad d-yili wayakini. Diɣen nniɣ-awen ad d-rreɣ lwelha ɣef wid yesɛan les magasins, les magasins, umbeɛd les trottoirs zdat-sen, akken ɛlayit les magasins ɣef la chaussée, xedmen-d iberdan, xedmen-d les trottoirs akka ɛellqen akka, ur yezmir ara yiwen ad iɛeddi. Xedmen-t-id i tkeryas-nsen bac ad keččmen ɣer les magasins. Icebba-d Rebbi, ilaq ad as-id-afen lḥel nniḍen, ilaq ad ssalin abrid de telle façon ad yili utrottoir, u ad yili zemren ad skecmen tikeryas-nsen. Diɣen i ttwaliɣ kra dakini di temdint n Tizi Wezzu, llan kra ma yesɛa lebni rrif n ubrid, ad d-yawi tikeryas, takeṛṛust-is, ad tt-id-yeggari ɣer lḥiḍ n uxxam-is, ad yeṭṭef atrottoir, ad tt-id-yeggari rrif n uxxam-is. Xeẓrut, llan kra imekwan dakini, ilaq ad nwelleh ɣur-sen. C'est vrai, deg yiḍ i ttgarin akken, mi tiswiɛin ttaǧǧan tikeryas-nsen ass kamel, yumayen, 3 ayyam, ad ten-tafeḍ ṭṭfen le trottoir, garin sur le trottoir, ruḥ akkenni, umbeɛd imdanen ad regglen ɣer tama, ar ubrid, ar la chaussée, anda il y a des risques ɣef wayakini. Donc, d tagi d tamsalt n ddunit n wass-akini i bɣiɣ ad d-awiɣ awal ass-akini. Ḍemɛeɣ imahat tfehmem-iyi-d, nekni nekkat akkagi bac ad d-nawi ɣef, ad nwelleh imahat d ṣṣwab, neḍmeɛ d ṣṣwab, akken qqaren imezwura-nneɣ, ma uqmeɣ, lḥemdullah, ma ḍelmeɣ, astaɣfirullah. Tanemmirt-nwen, ar tufat.